Wel na fe, ni'n fyw, siwmai mynd ffrindiau, croeso mewn I chi i'r wers Adobe Express yma. Gwers fyw Arweinwyr Adobe Express ar gyfer Diwrnod y Gofod. Mae'n Diwrnod y Gofod yma yn y Deyrnas Unedig heddi, felly I ni yn mynd I fod yn dysgu am ffeithiau, cymharu maint yr hael gyda planedau cysawd yr hael. Ni'n mynd I fod yn creu ffeithlyn diddorol iawn ar hwnna. A I ni hefyd yn mynd I fod yn defnyddio app arlunio newydd Adobe Express, sydd yn lot fawr o hwyl. Fi'n dwlu ar yr app arlunio I greu rhyw fath o ddarlun anhygoel o'r gofod a cwpl o blanedau yn y gofod fyna. Felly, lot fawr o hwyl gyda ni bore yma. Nawr, byddwn ni yn gwneud y weithgaredd ar y porwr, felly os ych chi'n defnyddio Chromebook neu laptop neu gyfrifiadur neu Mac neu rhywbeth fel yna, byddwch chi'n gallu dilyn ar fy sgrin I ar gyfer y porwr. Fyddai hefyd yn dangos y weithgaredd gyntaf ar yr iPad. Nawr, dyw'r app arlunio ddim ar yr iPad eto. Felly, os ych chi yn dilyn y weithgaredd yma ar yr iPad, byddwch chi ddim yn gallu dod mlaen gyda fi'r ail weithgaredd yn anffodus. Ar hyn o bryd, jyst dim app arlunio gyda ni ar yr iPad, ond mae ar y ffordd. Mae'n dweud hynny ar sgrin cartref iPad, yn dweud y gwir, bod y fersiwn newydd ar y ffordd. Fel arfer, gwedwch helo, gwedwch ble I chi, fel bod ni'n gallu gweld pwy sy'n ymuno gyda ni ac o ble. Cofiwch hefyd am reolau air Arweinwyr Adobe, sef, dyma nhw. Allwch chi oedi os oes angen. Nawr, os I fi'n mynd yn rhy gloi I chi, os dwi'n mynd rhy gyflym, mae croeso I chi I wasgu pause ar y fideo a cymryd amser I ddal y lan yn eich amser eich hun. Ond cofiwch hefyd, enwedig gyda'r weithgaredd gyntaf, fi'n mynd I fod neidio nôl ymlaen rhwng y porwr a'r iPad. Felly, dyle hwnna roi tym bach o amser ychwanegol I chi I ddal y lan os oes angen. Yr ail reol, sef yr un pwysica wrth gwrs, yw bod gwobrau arbennig ar gael I bawb sy'n cwblhau yr gweithgareddau heddi. Felly, athrawon, os nad I chi wedi cofrestru, newch siŵr bod chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn, a wedyn bydd Adobe yn danfon e-bost atoch chi gyda ffurflen I lenwi dweud faint o'ch dosbarth chi sydd wedi cwblhau'r gweithgareddau a byddwn nhw'n danfon gwobrau I chi, bach o swag I chi am ddim. Sy'n gyffroes iawn. Ac yna, y reol olaf, y drydydd reol, yw Arweinwyr Adobe. Nawr, os oes rai ohonoch chi heddi fan hyn, yn cymryd y sgiliau chi'n dysgu yn y sesiwn yma, ac yn mynd ac yn dysgu'r sgiliau yna I, sgwlwch yn y fi am hensil, fel bod fi'n treithi fan hyn, gwych chi roi hwnna lawr, bach yn serios. Os ych chi'n mynd a dysgu'r sgiliau yna I ddosbarth arall, neu I aelodau o staff eraill yn yr ysgol sydd ddim yn hyderus yn defnyddio Adobe Express, mae hwnna'n gwneud chi yn arweinwyr Adobe, a mae hwnna'n meddwl bod chi yn heiddi gwobrau arbennig iawn. Super swag. Mae yr ysgol gyntaf wedi dod mewn I ddweud siwmai, sef Ysgol Banc Fosfelen. Siwmai, siwr I chi lan yna ar y banc. Mae siwr y niwlog gyda chi lan y Banc Fosfelen heddi, byddai ni'n meddwl. Mae niwlog lawr fan hyn yn y dre, felly fi'n siŵr bod hi'n niwlog lan dych chi fyna. Diolch yn fawr I chi am ymuno gyda fi o Ysgol Banc Fosfelen lan fyna. Ar top Cwm Gwendraeth, ble mae'r glo a'r gwlad yn gwrdd. Reit, nawr os nad ych chi wedi cyfrestru athrawon, yna allwch chi wneud reit nawr. Just ewch I bit.ly/Adobe Leaders, neu hefyd arweinwyr.express.cymru. Mae'r ddwy ddolen yn mynd i'r un man, os ych chi wedi defnyddio'r un na. A wedyn, allwch chi gyfrestru nawr os ych chi heb, I wneud siŵr bod chi'n cael y ffurflen ar gyfer y gwobrau arbennig. Wel, lawr y hewl o Banc Fosfelen, lawr tile'r banc. Mae da ni Ysgol Pontyberem yn ymuno. Croeso I chi Ysgol Pontyberem. Lawr fyna yng Nghwm Gwendraeth. Siwmai, ffrindiau, siwr I chi. Ydych chi'n edrych lan ar y niwl sydd o amgylch Banc Fosfelen yna ac yn gweld nhw lan fyna yn y niwl. Wel, na fe, diolch yn fawr I chi. Dwy ysgol reit dros nesaf I gilydd yw'r cyntaf I ddweud siwmai bore yma. O croeso mawr I chi, ffrindiau. Reit, nawr dewch I ni gael clatio bant Dewch I ni gael bwrw ati. Yn cael tynnu hwnna bant o'r sgrin. Gret. A mae eisiau tynnu'r reolau bant o'r sgrin hefyd.
Meredudd Jones. Na fe, wedi mynd. Right. Nawr dewch i ni gael mynd ati i greu ein ffeithlyn ni am feintiau y planedau o gymaru gyda'r haul. Nawr, ar gyfer hwn, mae eisiau bod chi'n agor lan y dudalen heriau. Mae hwnna'n mynd o amgylch arweilio'r sgrin nawr, fan hyn. Chi'n chi gweld, i gyrraedd y dudalen heriau, y gys eisiau chi'n neud yw agor tab arall ar eich sgrin, ar eich porwr, a mynd i bit.ly, chi bit.ly, /express gofod 24. A bydd hwnna'n mynd â chi i'r dudalen heriau, a mae'r ffeithiau mewn yna allwch chi ddefnyddio i greu eich ffeithlyn chi. Right, dwi'n mynd i ychwanegu fy sgrin, dyma fe, a bant â ni te. Right, dyma fi, mae Express yr agor gyda fi fan hyn. Nawr, ar hyn o bryd mae Express yn Saesneg, felly mae eisiau ni newid hwn o draw i fod yn Gymraeg. Felly, mwyn newid iaith Express, na gyd sydd eisiau ni wneud, yw clicio ar yr avatar bach drws nesaf i'r gloch. Chi'n cornel top ochr dde, Express, welwch i'r gloch. Drws nesaf hwnna, mae dach chi'ch avatar. Clicio ar hwnna, ac yna mynd i'r gogen Settings, clicio ar Settings, ac o dan hwnna, yr un gyntaf fan hyn yw Language, a os yna i glicio fan hyn ar y gwymplen, y dewis cyntaf sydd da ni, fel ddylai fe fod, yw Cymraeg. Felly yna ddewis Cymraeg, clicio i ffwrdd o'r ffenest bach yma, a bydd Express yn ail-lwytho nawr, a ni'n defnyddio fe yn Gymraeg. Grid. Nawr te, fel chi'n chi gweld, dwi wedi agor tab arall drws nesaf fan hyn, le dwi wedi mynd i bit.ly, bit.ly, /express gofod 24. Nawr, os ych chi'n dilyn ar yr iPad, allech chi ddefnyddio camera'r iPad nawr, sganio'r cod QR ar y bwrdd gwyn, mwyn agor y dudalen ma i fyny. Felly, cymrwch eich amser nawr i wneud siŵr bod chi Express yr agor a hefyd y dudalen heriau. Nawr, be ni'n mynd i wneud te? Os yna sgrolio lawr ac edrych ar her 1, dyma ni, ni'n mynd i greu ffeithlyn, poster, petai'r haul yn bêl fasged. Beth petai'r haul yn bêl fasged, maint pêl fasged? Os byddai'r haul maint pêl fasged, beth byddai maint gweddill planedau cysawd yr haul? A fel chi'n gweld fan hyn o'r ochr dde, mae'n dangos fan hyn. Mae pêl fasged yn 24 centimetr ar draws. Felly, i ni fan hyn wedyn yn gallu gweld beth fyddai maint y planedau petai'r haul maint pêl fasged. Iawn? A ni'n cymharu nhw fan hyn. A mae'r ffeithiau yna i gyd ar yr ochr chwith fan hyn ar y dudalen heriau. Felly, newch yn siŵr bod chi wedi agor y dudalen heriau i fyny. Right, dewch i ni gael clatch o bant, dewch i ni gael bwrw ati i greu y ffeithlyn yma. Right, draw i Express, a ni'n mynd i fod yn creu graffig. Felly'n syml iawn, cliciwch ar y cornel top ochr dde, le mae'n dweud creu graffig. Rydyn ni'n clicio ar y deilsen werdd na fyna i agor hwnna lan. Right, y beth cyntaf sy'n siŵr fi yw pêl fasged. Felly draw'r ochr chwith, ble mae'n dweud cyfryngau, dwi yn mynd i chwilio am basketball. Basketball. Gret, nawr, ni moyn y bêl fasged yn gyfan os allwn ni. Felly, byddai hwnna'n iawn, byddai hwn yn iawn, byddai hwnna'n iawn. Felly, dywyswch chi'n le chi'n gweld y bêl gyfan. Dwi'n mynd i fynd am hwn, dwi'n meddwl. Clicio yno fe, a mae'n ychwanegu fe i'r dudalen. Right, dwi'n mynd i dynnu'r cefndir. Ar hyn o bryd, ni ddim yn gallu gweld, ond mae yna gefndir gwyn i'r llun yma. Iawn? Os na i roi lliw ar cefndir fan hyn, chi'n gweld, mae cefndir gwyn fyna. Os dim eisiau, ni'n mynd i gadw cefndir gwyn i'n dyluniad heddi. Ond mae eisiau fi dynnu'r cefndir gwyn sydd ar y llun yma. Felly, i wneud hynny, dwi'n clicio ar y ci cyfeillgar sy'n dweud tynnu'r cefndir, a mae'n gwneud ei waith, a dyna fe mae wedi wneud e. Right, great. Nawr, ni moyn yw hwn i edrych tyma bach fwy fel haul. Felly, beth ni moyn wneud yw dangos bod y bêl fasged yma yn tywynnu fel yr haul. Felly, i wneud hynny, beth dwi'n wneud yw mynd i'r elfennau a chwilio am eicon. Felly, elfennau ar ochr chwith, a dwi'n mynd i sgrolio draw i eiconau, a dwi'n mynd i chwilio fan hyn am sunburst.
sunburst. Sunburst. Chi'n gweld, welwch chi lwyth o iconau fan hyn sydd yn addas. Mae hwnna'n gret, yn dweud? Mae hwnna'n gret. Licio hwnna gyda'r bylchau nhw. Dwi'n mynd i fynd am hwnna, dwi'n meddwl. O, llwyth ohonyn nhw. Sgrwlwch ar rhain i gyd. Nhw'n wych. Right. Felly, dywyswch un. A dyna fe, mae wedi ychwanegu fe i'r dudalen. Nawr, defnyddiwch chi ni gael newid lliw yr tywynu yma i ryw fath o felyn cynnes ar gyfer yr haul. Felly, na glicio ar y llenwi fan hyn. Mynd i mwy o liwiau, sgrolio lawr, a dwi'n moyn melyn cynnes. Na bron o bod yn oren, ond na i driale. Ydy, mae hwnna'n gweithio neis i fi. Gret. Right. Felly, beth ni'n mynd i wneud nawr yw, ni'n mynd i osod nhw dros i gilydd, fel yna. A dwi eisiau bod y bêl fasged yn y blaen. Felly, draw yn y cornel top ochr dde, dwi'n mynd i lusgo'r bêl fasged uwch ben yr pelydre i fframio hwnna fel dwi eisiau fe. Right. Nawr, fi'n rhoi amser i chi nad i'n neud hwnna, tra bod fi'n neud o draw ac yn neud yr un peth ar yr iPad. Iawn. Felly, cymrwch eich amser yna i ddewis eich pêl fasged a cael gafel ar y pelydre yna fel bod chi'n gallu cael nhw'n eistedd un uwch ben y llall yn daclus a bod chi'n hapus gyda fe. Right, dyma fi ar yr iPad. Ar hyd y top, dwi'n sgrolio'r holl ffordd draw i'r ochr dde, a rhyw 6 o'r diwedd, mae'n dweud posters. Felly, dwi'n tapio ar hwnna. Dwi ddim eisiau testyn, felly na i tapio ar y blwch testyn yma, ac o dan edit ar y gwaelod, dewis y bin ar gyfer delete. Dewch i ni gael cael banner tudalen heriau lawr, fel bod chi'n gweld gwaelod sgrin yr iPad. Dyna fe. Right, nawr te. Be dwi eisiau yw pêl fasged. Felly na i fynd ar add, Adobe stock, a lan yng nghornel top ochr dde sgrin, dwi'n mynd i chwilio, beth sydd wedi digwydd nawr. Dwi'n diolch. Right, dyna to. Dyma ni, search photos, tap fyna, a dwi'n chwilio am basketball. Chwilio. A mae llwyth o ddewis dy fi fan hyn. Dyna'r un nes i ddewis jyst nawr. Fyna yn y canol. Na i fynd am un gwahanol ar yr iPad. Felly na i fynd am yr un yma. Tapio'r un i chi moyn. A byddwch chi'n gweld tic glas ac yna lan o'r top. Drwstesau y bar chwilio allai glicio ar add 1. Hwna'n dod mewn. Nawr dwi eisiau hwn i fod yn gallu symud o amgylch yn rhydd. Felly move freely. A dyna fe mewn yna. Cyntaf dwi'n mynd i wneud nawr yw tynnu'r cefndir, felly gyda'r bêl fasged wedi dewis, dwi'n tapio remove background ar y gwaelod o dan edit. A dyna ni, mae hwnna wedi wneud. Ailfeintio hwnna chydig. Dyna fe. A nawr dewch i ni gael dod o hyd i'n pelydrau. Felly dwi'n tapio done yng nghornel gwaelod ochr dde y sgrin. Gyda add, a dwi'n mynd i fynd i design assets y tro yma. A dwi'n mynd i chwilio am sunburst. Sunburst. Chwilio. Diddorol. Falle, lle ni chwilio yn yr stoc. A fi Adobe stoc. Chwilio mewn fan hyn. Sunburst. Chwilio. Ie, chi'n bod beth, mae wych dy fi rhain mewn fan hyn. Felly, dwi'n mynd i ddewis un o'r rhain ar y gwaelod. Iawn. Dwi'n mynd i fynd am yr un yma gyda seren a lleiad yn y fe. Tapio'r hwnna. A ychwanegu fe mewn. Unwaith gael tic glas. Ychwanegu fe mewn. Move freely. Gred. Stim ots am yr lleiad a'r seren yn canol, achos dwi'n mynd i roi'r bêl fasged yn y blaen yn y gwe. Felly, dwi'n mynd i fynd i order, symud hwnna i'r cefn, a dyna ni, mae'r bêl fasged nawr o flaen y pelydre yna. Hwna'n edrych yn gret. Right, nôl draw i'r iPad te.
nôl draw i'r porwr, i ni gael cario ymlaen. Dyma ni ar y porwr. Felly, dwi'n hapus gyda hwnna. Be dwi eisiau gwneud nawr yw symud hwnna lan i gornel top ochr dde y sgrin. Felly, dwi'n mynd i lusgo bocs mawr dros y cwbl, a dwi'n mynd i grwpio reina. Dwi'n troi'r ddoi na i fod yn un grŵp, fel bod nhw'n symud gyda'i gilydd. Dyna ni. Dwi'n symud hwnna lan nawr i'r cornel top yna. Ailfeintio, achos bod nhw'n grŵp, mi wnawn nhw ailfeintio gyda'i gilydd. Iawn te. Right. Nawr nesa, i ni'n mynd i gael un ohonoch chi, blentyn, yn gofyn y cwestiwn, wel pa mor fawr yw'r haul? Allwch chi weld i wylod efo na ar y dudalen heriau. Pa mor fawr yw'r haul? Wel, i wneud hynny te, mae eisiau i ni gael rhywun yn gofyn cwestiwn a'r testyn pa mor fawr yw'r haul. Right, dewch i ni gael dechrau gyda chefndir i'r cwestiwn na. Nawr, i wneud hynny, dwi'n mynd i ddefnyddio'r eiconau eto, a dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth fel paint, neu brush stroke, neu stroke, iawn, neu paint stroke, rhywbeth fel yna. Felly, na i chwilio am brush stroke. Dwi'n moyn iddo fe edrych fel, chymod, blob o baint mae rhywun wedi peintio. Dyna ni, bydde hwnna'n gweithio'n dda, bydde hwn yn gweithio'n dda, bydde rhain yn gweithio'n dda, hwn. Bydde rhain yn gweithio'n gret. Chi moyn blob mawr solid o lew. Na beth i ni moyn. Rhywbeth fel hyn yn gret. Dwi'n mynd i fynd am hwnna, dwi'n meddwl. Dyna fe. Nawr, chi'n chi gweld, mae wedi ychwanegu hwnna yn yr un lliw a'r pelydre'r haul. A dyna beth o'n i eisiau. Iawn? Felly, os nad wedi wneud hwnna gyda chi, mae eisiau chi fynd i llenwi a newid i fod yr un lliw a'r pelydre. Iawn? Ond dyle fe ddod mewn ar siap nesaf, yr un lliw a'r pelydre. Nawr, be fi'n neud nawr yw, dwi'n newid maint hwnna i fod yn enfawr. Dwi'n mynd i droi fe chydig i greu rhywbeth o ongl diddorol. Dyna ni. Fel na, ar waelod y dudalen. Mae wedi torri'r dudalen lan mewn ffordd diddorol, yn dweud. Right. Nesa te, mae eisiau testyn yno ni. Iawn, yn gofyn pa mor fawr yw'r haul. Iawn, a chi'n gweld fan hyn yn yr enghraifft i ni wedi defnyddio oren tywyll, bron o bod yn goch ar gyfer hwnna. Iawn, lliwiau'r haul, yn dweud. Melyn, oren, coch. Right, dwi'n draw de, dewis testyn. Ychwanegwch eich testyn. A dwi'n mynd i ofyn y cwestiwn, pa mor fawr yw'r, ac yna dwi'n mynd i wasgu return i fynd lawr i'r linell nesaf, haul. A dwi ddim yn mynd i roi'r marc cwestiwn fan hyn, achos dwi eisiau roi'r marc cwestiwn ar wahân. Nawr, y gair pwysig fan hyn yw haul, felly dwi'n mynd i ddefnyddio y cynllun testyn dynamig, achos dwi'n siŵr chi wedi gweld hwn o'r blaen, mae yn gret ar gyfer ail-osod pethau ac ail-feintio testyn er mwyn llenwi. A dwi eisiau fe fel hyn, dwi eisiau pa mor fawr yw'r ar un linell a wedyn y gair haul yn enfawr uwch i benne. Right, dewch i ni gael meddwl am ffont a lliw y testyn te. Lliw yn gyda'ch, os mae hwnna'n rwydd, mwy o liwiau. Dwi'n moyn rhywbeth orengoch. Dyma ni, rhywbeth fel hyn, mae hwnna'n orengoch, fi'n credu. Ydy. Nawr te, ffont. Allwch chi fynd i'r ffontiau argymhellyr, wrth glicio fan hyn. Iawn, yma wneith Express argymell gwahanol ffontiau i chi. Ac yn aml iawn fe ddewch chi ar draws rai sy'n gweithio'n gret fan hyn. Neu os ddim, allwch chi wrth gwrs chwilio trwy'r ffontiau wrth glicio ar y gwimplen sy'n fan hyn. A dwi'n mynd i fynd am yr un yma, dwi'n meddwl. Dwi'n hoffi hwnna. Gret. Dwi ddim yn hoffi'r bwlch mawr yma sy'n rhwng yr ddwy linell, a allai newid hwnna wrth glicio ar y botwm bach hyn ar yr ochr chwith, a newid y bwlch rhwng y testyn. Bwlch llinellau. Gret. Right. Nawr, dewch i ni gael do lawr a hwnna. A dwi'n mynd i gylchdroi hwnna i gyd fynd gyda y cylchdro sydd da ni ar gyfer yr cefndir, y siap na yn y cefndir. A nawr, beth ni eisiau marc cwestiwn. Felly, beth dwi'n gwneud yw dyblygu hwn,
Iawn, felly dwi'n mynd i glicio ar y botwm dyblygu lan fan hyn, le mae'n dweud testyn. A'n syml iawn, dwi'n mynd i glicio mewn fan hyn, a dwi'n mynd i newid y testyn cyfan yma i fod yn un marc cwestiwn. A nawr chi'n gweld allai ailfeintio hwnna, ffitio fe yn agos i'r testyn mewn ffordd creadigol. Iawn, felly cymrwch eich amser nawr i ganolbwyntio ar y testyn yma. Dwi'n cadw'r lle yma ar yr ochr chwith achos dwi eisiau person neu plentyn, wel, mae blant yn bobl, mae eisiau plentyn yn gofyn y cwestiwn, pa mor fawr yw'r haul? Felly cadwch le i'r person sy'n gofyn y cwestiwn, ond arbrofwch nawr gyda ongl y testyn a'r maint ac yn y blaen. Reit, draw i'r iPad te i wneud yr un peth, ac i roi amser i chi bobl ar y porwr i gael chwarae rownd gyda hwnna. Reit, dyma ni de, ni nôl ar yr iPad. Be dwi'n ei wneud te yw, dwi eisiau dewis hwn. Os na i fynd i edit, iawn, dwi'n dewis bêl basged, dwi'n mynd i edit, ac yna select multiple. A nawr allai tapio ar yr haul hefyd. Iawn, dyna ni. Mynd i next. A dwi eisiau symud nhw gyda'i gilydd lan i'r cornel top. Dyna ni. Fel bod fi yn gosod y bêl fasged. Newch yn siŵr bod y pobl sy'n edrych ar eich post chi'n gallu gweld mai pêl fasged yw hwn. Iawn, dyna ni. Rhywbeth fel yna'n gret. Right, nawr dwi'n mynd i fynd eto na i add. A dwi'n trial design assets, a dwi'n mynd i chwilio am rhywbeth fel brush stroke, neu paint stroke, neu paint. So, ydych chi'n gweld brush, stroke. Dyma ni, gret. Hoffi'r ein, lyflu. A dwi'n mynd i ddewis hwn, dwi'n credu. Ia, tapio arno fe. O na, dwi'n mynd i'n mwy sgwar na fyna. Ia, tapio arno fe, ychwanegu fe mewn. Gret. Nawr, mae hwn yn sharp, gret, ond yr unig beth yw bod i liw yn anghywir yn dweud. Iawn, felly ydych chi'n gosod yn i fan gynta, dyna ni. A nawr, mae eisiau fi ail-liwio hwn. Felly i wneud hynny, ewch i looks, a welwch chi duotone yw'r ail-ddewis ar draws y gwaelod. Tapio'r duotone. Tapio ar y botwm dewisiadau, a nawr mewn hyn, allai ddewis, dewch chi'n gael mynd i'r un yma sydd ar oren yna fe, gret, cyfnewid reina, gret, a nawr, sa'i tapio ar y dewisiadau eto, chi'n gweld mae'n gweud shadows a highlights. Wel, allai fynd i'r highlights a dewis yr un lliw oren. A nawr, mae hwnna yn y lliw oren yna. Allech chi'n gwneud rhywun peth gyda'ch pelydrau hefyd, os byddech chi'n gweld mae'n rhain gwahanol liwiau, allech ni fynd a roi effaith deudon ar hwnna hefyd, os dwi eisiau. Allech ni fynd am yr un oren na to, cyfnewid nhw, mynd mewn y dewisiadau, a y tro yma dwi eisiau'r porffor yna i jyst bod yn wyn. Dyna ni. Gret. A nawr dwi wedi gosod rhain i'r un lliw. Right, testyn te, add, text. Pa mor fawr yw'r haul? Pa mor fawr yw'r... Lawr i'r linell nesaf. Haul. Done. A dwi'n mynd i fynd draw i align a dewis magic. Iawn, a nawr dwi eisiau gwneud siŵr dyna fe bod fi'n cael y gair haul yn unig ar y linell waelod. Lliw i hwn te, colour, text, a dwi eisiau'r orengwch. Coch neu oren. Allwch chi gymysgu lliw eich hunan wrth tapio'r custom. A ddewis hwnna am nawr. Gret, ac yna ffont. Dyma ni te, mae eisiau fi ddewis ffont, trwchus, cryf. Ia, hwnna'n gweithio dda i fi. Eto, allai fynd i align, spacing, a dod lawr ar bwlch llinellau yna. Gret. Lawr o hwnna. Lawr o hwnna. A mae eisiau i fi
Iawn. Mae eisiau i fi i ddyblygu hwn nawr ar gyfer y marc cwestiwn. Felly, dewch i fi gael neud duplicate. Tap, tap. Newid hwnna i fod yn marc cwestiwn. Marc cwestiwn. A mi fi'n cael yr... Right. Dyna ni. Done. A nawr lle gael marc cwestiwn mawr fyna. Gret. Right. Nôl a fi te i'r porwr i ni gael cario ymlaen. Right. Fes i ni gael rhywun yn gofyn cwestiwn. Iawn. Felly dewch ni gael fynd i'r cyfryngau. A i mi mynd i fynd i lluniau fan hyn. A dwi'n mynd i chwilio. Lle ni'n chwilio am bachgen yn gofyn cwestiwn. So, lle, neu merch yn gofyn cwestiwn. I boi cwestiwn. Na. A ni moyn rhywun sy'n ddim yn siŵr o rhywbeth sy'n gofyn cwestiwn. Bydde hwnna'n gweithio'n dda. Bydde hwn yn gweithio'n dda. Lot o ddewisiadau fan hyn. Felly, ewch trwyddo. Dywyswch y person chi'n meddwl sy'n gofyn cwestiwn ore. Iawn. Alle fe hefyd fod yn... mae hwnna'n iawn, achos alle ni wneud flip fel bod i law e'n pwyntio at y cwestiwn. Alle ni? Ni trial hwnna. Felly na i ddod mewn o hwnna'n ore. Tynnu'r cefndir. Gret. A dwi eisiau bod yn pwyntio at y cwestiwn. Felly, beth allai wneud gyda'r llun yma yw defnyddio flipio fan hyn, troi llorweddol. Na fe. A nawr, a wneud gylch droi fe tymed bach. Nawr mae'n pwyntio tuag at y cwestiwn. Iawn? A dwi'n hoffi'r effaith yma bod yr siap yna yn y cefndir ddim yn gorchuddio fe'n gyfan gwbl fel hyn. Fi'n hoffi bod yr person sy'n gofyn y cwestiwn, chymod, hanner ar yr splat paint yma, hanner i ffwrdd. Hwna'n gweithio'n dda i fi fel yna. Right, iawn. Wel, beth ni'n mynd i wneud nesaf yw roi'r ffeithiau yma mewn. Iawn, felly, pe bai'r haul yn bêl fasged, iawn, os byddai'r haul yn bêl fasged, wel, dyma'r ffeithiau. Iawn. Felly, dewch i ni gael dod mewn a'n ffeithiau yn gyntaf de. Iawn. Felly, Mercher a Mawrth, byddai'r planed Mercher, Mercury, a'r planed Mawrth, Mars, maint pen, y darn top o pin bach, os byddai'r haul yn bêl fasged. Fach. Iawn. Felly, Mercher a Mawrth, pen, 0.8 mm. Right. Dych ni gael wneud hwnna te. Testyn. Ychwanegu testyn. Mercher a Mawrth. Iawn. Lawr. Pen, sef 0.8 mm. Nawr, dwi'n hoffi'r ffont, dwi'n hoffi'r lliw, ond dwi'n mynd i newid y ffont yma i fod yn ysgafnach. Dwi'n mynd i gadw enwau'r planedau yn fawr. O, dwi'n credu bod colon gyda fi. Os, fyna, ar yr enghraifft. Os dim rhaid i chi. Mercher a Mawrth, dwi eisiau newid hwn i fod yn liw arall. I llwyd falle. Felly na fynd i'r llenwi. A mwy o liwiau a dewis llwyd tywyllafon 1 yma fi'n credu. Hwna. A hefyd, dwi eisiau'r ffont i fod yn ysgafnach ar gyfer yr pen a'r maint. Felly, allech chi newid y ffont yn gyfan gwbl, ond gyda nifer y ffontiau yma, fel yr un sydd â fi, mae yna deulu ffontiau. Chi'n gweld ar hyn o bryd, dwi ar Fira Sans Condensed Ultra, sef yr un mwyaf trwchus, ond chi'n gweld bod yna nifer o wahanol feintiau o fewn yr un teulu. Felly, os oes da chi hwnna, drwch chi weld beth sy'n o fewn yr un teulu ffontiau. Dwi'n mynd i fynd am light, dwi'n meddwl. Dwi'n hwnna'n rif ysgafn. Felly chydig yn rif ysgafn erbyn i fi ailfeintio fe. Oedd hi'n arall o dane, o'n i'n hoffi book. Dyna ni. Os nad os da chi'r teulu ffontiau, achos mae rai ffontiau dim ond un ffont sy'n gael, yna fe.
Os nad oes ydych chi'r teulu ffontiau, jyst newidwch y ffont yn gyfan gwbl ar gyfer y disgrifiad a'r maint. Iawn, dyna ni. Felly, Mercher a Mawrth, mae nhw maint pen pin o gymaru gyda'r haul, pe bai'r haul yn bêl fasged. Right, nawr, dwi wedi ailfeintio hwnna, a be dwi'n mynd i wneud nawr, wrth gwrs, yw dyblygu'r blwch testyn yna. 1, 2, 3, 4, 5 gwaith arall. Iawn? Felly, gyda hwnna'n i le, dwi eisiau 3 yn gros y top, 2 ar hyd y gwaelod. Iawn? Felly, falle bod eisiau fi wneud y bach yn llai to. Dyna ni. Iawn? Rhywbeth fel yna yn iawn. A nawr dwi'n mynd i ddyblygu 4 gwaith. 1, 2, 3, 4. A beth lle ni nawr yw dod lawr ar blychau testyn yma i gyd iddi lle. Nawr yn yr enghraifft, maen nhw mewn llinellau taclus, felly allech chi wneud hynny. Iawn, a chi'n gweld mae'r llinellau pinc yma yn helpu ni i gadw popeth yn drefnus. Neu os ych chi moyn bod pethau'n edrych mwy ar hap, yna ewch amdani. Iawn? Os ych chi moyn mewn llinellau taclus, defnyddiwch yr llinellau pinc yma i'ch helpu chi osod nhw. Neu, os ych chi'n hoffi pethau edrych tym bach fwy ar hap, yna amdani. Roet, beth sy'n gwneud nawr yw newid y testyn. Cyr nesaf yw y ddeiar a gwener. Maen nhw maint darn grisial halen, salt crystal, sef 1.5 mm. Dwi'n mynd i glicio mewn yna, ddwywaith, a dwi'n mynd i newid y testyn yn syml, y ddeiar a gwener. Chi'n gweld beth sy'n digwydd, rwy'n chi'n newid y testyn, ond mae'n cadw'r maint, a mae'n cadw'r lliw, a'r ffont dwi wedi dewis, grisial halen. A oedd hwnna'n 1.5 oedd e? Dwi'n meddwl taw 1.5 mm. Nôl y gwirio hwnna. Ie, 1.5. Uranus a neifion cnau mwnci 8.2 mm. Felly dwi'n newid y testyn. Uranus a neifion, Uranus a Neptune. Yr ai glas, mas ymhen pella, cysawd yr haul wrth gwrs. O, ni wedi cael sylwadau. Cofiwch eich sylwadau hefyd, ffrindiau. Gwedwch wrthau bwysig yma. O, gwedwch chi gorffen un beth ar y tro yna. Uranus a Neptune, maen nhw maint cnau mwnci, peanuts, cnau mwnci. Sef, beth oedd e? 2.8, dwi'n meddwl oedd e. Na i wirio hwnna to. Na, 8.2. 8.2. Ffordd arall rownd. 8.2. Wirio hwnna. Ie, 8.2. Right. Dwi'n mynd i gario ymlaen gyda'r ein, ond dewch ni gael gweld yn gyda pwy sydd wedi rhoi helo i ni. O, pwy sydd yma? Heledd Hughes, bore da o flwyddyn 5 Ysgol Gymraeg Aberystwyth. Siwmai, siwr eich chi lan fyna yn Aberystwyth. Dwi'n dwlu mynd lan i Aberystwyth. Dwlu ar y lle. Cerdded rhwng y dre ar hyd y ffrynt fyna. Dwlu dod lan i Aberystwyth. Siwr bod hi'n awyr las ac yn heilog dych chi lan fyna. Mae'n bwrw glawd o fi fan hyn yn Gyfyrddin heddi. Croeso i chi. Diolch am eich sylwad i chi. Diolch am weid elo. Hyfryd i gael chi dan i ar y wers. Reit, ble ni arni? Dwi wedi cyrraedd lawr fan hyn. Felly, beth yw'r planedau nesaf te? Yr un nesaf yw Saturn, sydd maint cneuen Ffrengig, walnut. Sadwrn, a mae maint cneuen Ffrengig. Cneuen Ffrengig. A do, gorffes i wirio yn y geiriadur beth oedd walnut yn Gymraeg. O'n i ddim yn gwybod mae cneuen Ffrengig oedd hi. Right, nawr mae cneuen Ffrengig yn 1.7 cm. Iawn. Felly, mae lan i chi fan hyn y thrawon. Falle bod chi wedi bod yn gwneud mesur yn ddiweddar. A falle bod e well gyda chi bod ni ddim yn cymysgu milimetre a centimetre. Felly, beth blantos bydde angen i chi, beth yw 1.7 cm mewn milimetre? Ydych chi'n chi gweiddi atai? Gweiddiwch atai. Felly, falle, os ych chi moyn, lan i chi y thrawon, neu chi chi ddilyn beth i fi wneud. Iawn, allech chi roi 17 mm mewn yna, sef 1.7 cm.
Right, ac yn olaf te yw'r blaned iau. Iau, sef y mwyaf. Iau yn Saesneg yw Jupiter. Am y blaned iau, os byddai'r haul yn bêl fasged, a'r ddeiar yn ddarn bach o halen, byddai'r blaned iau maint mesen. Sydd tipyn yn fwy nhw yn y darn o halen. Mesen, 2.3 centimetr. Mesen. 2.3 centimetr. Right. Centimetr. Nawr te. Ni wedi cael y testyn yn ei lle. Beth sydd eisiau chi wneud nawr yw dod mewn y delweddau ar gyfer bob un o'r reina. Iawn, dwi'n mynd i wneud un, yna fi'n mynd i neidio draw i'r iPad a rhoi amser i chi ar y porwr i glatio bant ac ychwanegu tra bod ni ar yr iPad yn dal o lan. Felly, yn gynta, dwi'n mynd i chwilio am pin. Iawn, felly beth ni'n mynd i wneud yw ar gyfer pob un o'r rhain, dwi'n mynd i'r cyfryngau, lluniau, chwilio yn y lluniau, chi'n ei chwilio fan hyn yn syml am pin. Iawn, a dwi eisiau lluniau le mae'r cefndir yn mynd i gallu cael ei tynnu yn weddol hawdd. Iawn, felly yna chwilio am safety pin. A dwi eisiau gweld y pen. Hwna bydde ni moyn. O, neu chi'n gwybod beth bydde'n dda? Bydde nodwydd, needle. Ni roi yr un fath o syniad i ni, ynddo e? Chi chwiliwch am pin, neu safety pin, neu needle, rhywbeth sydd yn mynd i roi llun i ni, allwn ni dynnu'r cefndir yn hawdd. Dwi'n mynd i nôl i safety pin, dwi'n meddwl. Dwi'n mynd i fod i'n top na. Na fe? A, wel, gyda hwn y dweud i gyd, gan bod y cefndir yn wins, dim angen i fi dynnu'r cefndir, os e? Allan ni adael fel yna. A dyna beth fi'n neud nawr, yw gosod nhw yn daclus uwch ben pob un. Iawn? Nesaf, dwi'n mynd i chwilio am salt crystal. Salt crystal. A dwi eisiau un darn o halen. Un darn o halen, os gwelwch yn dda. O, gan ni. Iawn? Dyna fe. A dwi'n mynd i wneud yna fach. Fel yna. A na'r ddeiar, a wedyn mae gwener y Venus tu ar un maint. Felly dwi'n mynd i ddyblygu hwnna nawr gyda'r bottom dyblygu. A dyna'r ddwy blaned fyna. Nawr, cofiwch, os bydde cefndir lliw i reina, fydde ni'n tynnu'r cefndir. Ond gan bod cefndir yn poster ni'n wyn beth bynnag, dim wir pwynt bod fi'n tynnu'r cefndir o rain. Ond allwch chi os chi moyn. Right. A wedyn, mlaen â chi nawr te, chwilio am peanut, cnau mwnci, walnut a mesen mewn yna. Right, draw o fi i'r iPad tra bod chi yn clatio bant fanna ar y porwr. iPad, angen i ti ddeffro. Right, dyma ni. Fi'n ôl ar yr iPad. Felly, dewch ni gael ychwanegu'r testyn yma te. Felly, dwi'n mynd i roi add text. A dwi'n mynd i roi mercher a mawrth. Mercher a mawrth. Colon. Lawr y linell nesaf, pen. Lawr y linell nesaf, 0.8 mm, 0.8 mm. Iawn, a dwi'n tapio done. Iawn, dwi ddim eisiau hwn i fod yn yr cynllun dynamig, felly na i ddod draw i align, a newid hwnna nôl i fod yn center. Gret. Yna, na i leihau hwn. Dwi'n mynd i newid lliw y testyn yma i fod yn y llwyd tywyll na. Dyna fe. A dwi'n newid y ffont hefyd i fod yn ysgafnach. Gret. Nawr, os ych chi moyn bod un darn o'r ffont yn fwy trwchus, beth ych chi'n wneud yw tapio yna fe. A o dan edit, fe welwch chi secondary style. Iawn, chi'n gwybod beth, dewch i fi gael wneud hwn yn fwy i chi gael gweld. Right. Dyna fe. Right, na fi'n secondary style. Ych chi'n gweld, mae wedi dewis y gair cynta, ond allai tapio ar yr a mawrth hefyd, dyna ni. Allai wneud hwnna wedyn yn ffont arall. Allai ddewis ffont mwy trwchus, just ar gyfer mercher a mawrth.
Iawn? Dyna ni. Right, mae hwnna'n iawn. Na i leihau hwnna nawr lawr iddi faint. Gret. Ac yna, o dan edit, dwi'n mynd i ddyblygu hwn bedair gwaith. O, dim delete. Dim delay. Mae botwm yn ôl lan ar y top i ddod ôl. Opa days, fe. Delete. Right. Here we gael. Dod lawr hwnna. Right, drws nesaf i delete, mae botwm duplicate. 1, 2, 3, 4. Lawr â nhw. Lawr â fe. Gret. Iawn. A y tro yma, felly yna i wneud pethau bach fwy ar hap. Fel bod ni'n gallu cael bach o waniaeth rhwng beth i fi wneud ar yr iPad ac ar y porwr. Mae eisiau plentyn yn gofyn cwestiwn yna fi. Felly yna i fynd i add a Adobe Stock. A dwi'n mynd i newn ni chwilio fan hyn am cwestiwn. Chwilio. Dim byd. Na i ofyn cwestiwn. Good. Na mi llwyth o ddewis fan hyn o dan cwestiwn. Orte. Mae hon yn y beret yn edrych fel bod hi'n pendroni am rhywbeth. Un a ddewis un y beret fan hyn. Dewis add un, move freely, a go dan edit, remove background. Dyna ni. Felly bod eisiau symud pethau rownd yn chi wedyn. Felly bod y testyn yna rhy fawr dy fi. Ia, felly bod eisiau fi just, na fe, symud pethau rownd ma. Gret. Hwna'n gweithio'n wych. A nawr yr iPad, dwi'n mynd i wneud yr un broses y beth dwi'n newydd bod yn dangos ar yr porwr, sef wrth gwrs, dwi'n mynd i fod yn chwilio am y delweddau yma. A mae eisiau newid y testyn yse. Felly, chi'n gweld fan hyn, mae pob un o'r ein dweud mercher am awr. Felly, dwi'n mynd i tapio ddwywaith ar un nesaf, hwn yw y ddeiar a Gwener, tap tap. A dwi'n gallu newid lan fan hyn. Oops. Dal y bus lawr, a lle ddod draw, da fe, fel hyn, y ddeiar a Gwener. Iawn, a mae'r ddeiar a Gwener maint grisial halen. Tap tap, halen, sef 1.5 mm, 1.5 mm, done. Iawn, chi'n gweld beth sy'n digwydd, mae wedi newid y testyn, a mae wedi cadw'r ffont a'r lliw yr un peth. Iawn, sa'n mynd i fynd trwy bob un o'r ein ar iPad na'r newid. Chi'n gwybod nawr pobl iPad, tap tap ar blychau testyn a newid y testyn. Iawn? Right, lluniau, wel, chi'n mynd i wneud yr un broses eto, ynddo fe? Add a Adobe Stock, a dwi'n mynd i chwilio am peanut, voilà. Right, creu fwnci. Dwi eisiau un neu ddoi byddai'n gret, achos ni'n siarad am Uranus a neifion. So wedi newid y gair neifion ar yr un porwr. Felly, os nag ych chi ffindo doi, just findwch un a wedyn chi'ch chi ddyblygu fe fel wnaethon ni o'r grisial halen, ynddo fe? Iawn? Dwi'n i ddod o hyd un fan hyn. Chynig o gweld. Mae llai ddewis fan hyn ar yr iPad o beth wela i. Wel, a i te am yr un yma sydd yn edrych fel, wel, sydd yn dangos dwy gneuon. Add un. Move really. Ia, na fe. Right, falle gyfer hwn, dwi'n mynd i orfod tynnu'r cefndir, achos mae'r pelydre'r hael yna gyda fi hefyd, so. Na fe, ni'n neud hwnna. Math na beth. Gret. Right, nôl y fi i'r porwr, i ni gael cario ymlaen a dod â hwn i ddiwedd. Eisiau fi newid y testyn yma, achos mae hwnna'n anghywir. Neifion yw hwnna, nid Neptune yn Gymraeg. Neifion. Dyna fe. Right. Chwilio mewn yn peanut.
Chwilio am... right, wel, cynnichol, mae llwyth o rai fan hyn. Felly, beth allai wneud yw... dod mewn o hwnna, a tocio fe. Iawn? Lle tocio hwn ar crop, lle ddefnyddio'r dolenni yma, a dwi moyn hwn. Yr un na sy'n benni hynna am hwnna. Felly, dwi'n mynd i lawr ar dolenni, tocio draw. Iawn, chi'n gweld? Dwi'n jyst yn torri gweddill I llun mas gan ddefnyddio y dolenni tocio yna. Gret. Mewn o fe. Dyblygu. A bydde tynnu'r cefndir yn helpu fel bod fi'n gallu gael nhw felly yn gorgyffwrdd un dros y llall. Na fe. Hapus dy hwnna. Walnut yw cneu'n ffrenig. Walnut. Gret. Felly to, dwi jyst eisiau un. Dyma ni, mae hwnna'n gweithio'n gret. Dewis yr un na. Dwi'n gwneud un peth, dwi'n mynd i docio hwn lawr. Tocio. Tocio. Chi dynnu'r cefnir hefyd os chi eisiau. Na fe, jyst i decluso pethau. Iawn. Ac wrth gwrs, chi moyn dangos bod nhw'n fwy bob tro, ynddo fe? Bod yr gneu'n Ffrengig yn fwy na creu mwnci sydd yn fwy na grisial halen, sy'n fwy na pen pin. A wedyn nôl ar y misen, chi'n chwilio am agorn. Iawn, dwi'n chwilio am fesen. Mae lot o bethau fan hyn sydd ddim yn fes. Ai am hwn. Na fe, a dwi'n mynd I ddwy'n yr un... dwi'n mynd I ddwy'n yr un canol yma felly. Dyna ni. Hyfryd. Eto, dwi'n mynd I dynnu'r cefndir. Gret. A dwi'n mynd I gylch droi hwn, dwi'n meddwl. Dwi wrth yn meddwl am fes gyda'r cwpan ar y gwaelod. Mae'n stôn rhyfedd I fi pan fi'n gweld nhw fel yna. Fi'n gwybod na fel maen nhw ar y cod, ond fi wrth yn meddwl am fes gyda'r cwpan ar y gwaelod. Right, great. Nawr te, ni bron yn dod I ben gyda hwn nawr. Beth I ni'n mynd I wneud nawr te yw roi'r cyd-destun. Iawn? Mae eisiau ni hefyd roi beth yw maint pêl fasged. Iawn? Felly, dewch I ni gael copio un o'r rhain. Copio hwnna. Iawn? Felly, os byddai'r hael yn pêl fasged, mae pêl fasged yn, fel allwn ni weld draw ar dal heriau, pêl fasged 24 cm. Iawn? Felly, dwi'n mynd I just gwared y bopeth heblaw am y maint ar y gwaelod. Dyna ni. A dwi'n newid hwnna I fod yn 24 dde? O, fi'n wael eddi. 24 cm. Dwi'n meddwl tawe. Mi'n ôl. Ie, 24. Right. Nawr, gyda hwnna, dwi yn mynd I wneud hwn fwy o faint. Iawn, a rhoi fel am hynny. Nawr, mae hwnna'n anodd I ddarllen yn dwi. Felly, beth am mynd I roi siap tu ôl I hwnna. Felly, gyda'r testyn nawr I dewis, dwi'n mynd I glicio ar siap. A dyna ni, mae'r siap cyntaf yna mae'n rhoi yn gweithio'n gret I fi. Dyw'r lliw ddim yn gweithio'n gret. Felly, beth am ddewis yr un lliw sydd da fi ar gyfer pelydrau. Sef hwnna. Na fe, a wedyn os chi moyn y maint y siap I fod yn fwy, allwch chi fframio y maint yn well. Right. Nawr, mae eisiau ni gael tyn bach fwy o destun mewn fan hyn, bach fwy o text I roi cyd-destun I ni. Os fydde'r hael yn bêl fasged, yna, mae'n gwneud synwyr mas o'r pethau rhyfedd yma sydd ni ar y ffeithlyd. Os fydde'r hael yn bêl fasged, chi dewch I ni gael dyblygu hwn, dyblygu yr testyn pa mor fawr yr hael. Felly dwi'n mynd I clicio dyblygu, lan yn ni, roi nhw'n ôl yn syth. A dwi ddim eisiau hwn I fod yn y cynllun dynamig, dwi eisiau fe fod yn ddiofyn, iawn, sef normal. A dwi'n newid y testyn fan hyn. Dwi'n rhoi fe yr caps lock ymlaen. Os byddai'r hael
yn bêl fasged dot. Right. Os ych chi, y peth rwyddau chi'n neud i gael gafel ar e gyda tor na fe, yw i ddwynau o y dudalen heriau. Iawn? Y peth rwyddau chi'n neud heddi yw copy and paste o'r dudalen heriau. Os fydde'r hael yn bêl fasged, y beth dwi eisiau gwneud yw newid y lliw y testyn yma. Iawn? A beth dwi eisiau yw, mae angen fi newid bwlch y llunellau, achos dwi'n mynd gweld y to bach fyna ar y foment. Dwi'n chi gael rhoi'r bwlch rhwng y llunellau nôl. Dyna ni, rhywbeth fel yna. Right. Fi'n mynd i newid y testyn yma i gyd i fod yn y llwyd. Iawn. Ac yna fi'n mynd i newid y geiriau pwysica, sef hael a bêl fasged, nôl i'r orengoch yma. Felly dwi'n mynd i ddewis hael. Fyna. Mynd i mwy o liwiau. A dyma fe fan hyn. A bêl fasged. Mynd i'r llenwi. Gret. Iawn, mae hwnna nawr yn esbonio beth sydd dan ni lawr o dan o fyna. Nawr, be ni'n mynd i wneud yn ola, ni bron y gorffen hwn, yw i ni'n mynd i ychwanegu rhyw fframyn bach i ochr chwyth y dudalen. Ac i wneud hynny, yn syml iawn, dwi'n mynd i fynd i'r elfennau, a dwi'n mynd i fynd i siapiau, rectangles fan hyn, petrial. Iawn, a dwi eisiau hwn yn y lliw o'r engwch na. So, chi sylwi, pan ni'n wneud dyluniadau, ni'n trial defnyddio'r un lliwiau. Iawn, cael cysondeb rhwng lliwiau. Rhywbeth fel yna. Gret. A danfon hwnna'r holl ffordd nôl i'r cefn. Lawr. Na fe. Ac yna, fi'n i ddyblygu hwnna eto. Dyblygu. A dwi'n mynd i roi rhyw focs bach tu ôl pen y person sy'n gofyn y cwestiwn. A dwi hefyd yn mynd i gylchdroi hwn tyma bach i atseinio ongl yr siap y paint sydd yn ni ar waelod y dyluniad. Dyna ni, rhywbeth fel yna. Mae jyst doi betrial fel yna yn rhoi mwy o ddiddordeb i ni. Mae'n neud edrychiad y dyluniad yma yn fwy diddorol. Right, dyna ni. Mae eisiau ni arbed hwn nawr. Iawn, mae eisiau ni arbed hwn. Felly, mae'n arbed yn automatic, mae eisiau ni enwi fe. Chi lan y corn o top ochr chwyth, ble mae'n dweud heb deitl. Dwi'n ni roi mewn yn hyn ffeithlyn. Hael. Iawn, beth allwch chi wneud gyda'ch poster hyfryd chi? Wel, allwch chi lawrlwytho fe a'i argraffu fe, wrth gwrs. Chi clicio llwytho i lawr, ac i argraffu fydden ni'n dewis PDF. Os ych chi'n mynd i roi fe yn eich ffeiliau chi ar-lein yn hwb neu rhywbeth yn ddigidol, fydden ni'n dewis PNG. Neu, os ych chi yn moyn rhannu fe yn ddigidol gan ddanfon dolen i rywun, yna allwch chi glicio rhannu a dewis cyhoeddi i'r we, a bydd hwnna'n rhoi dolen i chi wedyn, allwch chi rhannu gyda'ch athrawon, neu eich ffrindiau, neu eich teulu, i ddangos eich post chi. Byddai'n rhoi eich post chi ar y we, cyhoeddi fe ar y we. Right, great. Nawr te, i ni bron dod i ben gyda'r weithgaredd gyntaf yma. Draw ar yr iPad, iawn, dewch i ni gael gorffen peth ar yr iPad, a wedyn fel wedys i, chi sy'n ar yr iPad, bydd ni ddim yn gallu gwneud yr dasg nesaf arlunio ar yr iPad, ond chi'n bod, allech chi nawr fod yn cymryd mwy o amser dros hwn ac yn ychwanegu mwy o syniadau, mwy o luniau ac yn y blaen mewn fan hyn. Iawn? Dwi'n meddwl bod gwir angen bod fi'n gwneud llwyth fan hyn gyda chi'r iPad. Na gyd sy'n eisiau nhw chi, wrth gwrs, yw'r blwch testyn a'r siapiau. Iawn? Cyn i ddangos yr
y siapiau i chi, chi'n gwybod fel i roi blwch testyn ar gyfer os byddai'r hael yn bêl basged. Chi roi'r siapiau mewn ar yr iPad, then ni'n mynd i add, ac yna shapes, a dwi eisiau patrial, sgwar D na, add one. Right, not it. Neu pinsio fyna er mwyn zoom o mas. Chi'n cael gosod hwnna yn ei le fyna. Gret. A wedyn, newid y lliw. A dwi eisiau fe fod yn yr un o'r engwch na. Gret, na fe. Sy'n mynd done fyna. Wel, dwi'n meddwl bod fy app i wedi crasio. A ti'n ma fe? Right, iawn. Mae fy app i wedi crasio, ond stym ots, chi'n gwybod fel i newid trefn ar yr iPad, achos wnaethon ni fe reit ar y dechrau gyda'r bêl fasged a'r pelydrau. Felly chi'n tapo yna fe a mynd i order. Dyma ni. Right, fi nôl. Done. Pan bod e'n y pink na, sa'n siŵr. Mynd i cael yna. A fe. Done. Right. A wedyn dwi'n chi mynd i order danfon hwnna i'r cefn. Wedyn lle fynd i edit, duplicate. Dyma'r un newydd. Alla ddod lawr o hwnna. Rhoi fe'n i le. Cylchdroi. Ailfeintio. Gosod e'n i le. Rhywbeth fel na. Symud testyn awr ffordd. Iawn. Felly, dyna ni'r iPad. Right, ffrindiau ar yr iPad, dwi'n mynd i adael chi fod am nawr. Mae croeso i chi gario ymlaen. Unwaith chi wedi gorffen eich dyluniad ar yr iPad i allforio fe lan yng nghornel top ochr dde sgrîn. Rhaid chi ffili gweld e fan hyn achos bod logo Adobe Express yng nghornel dde sgrîn fan hyn. Ond mae yna fwced bach gyda saith yn pwyntio i fyny. So i tapio ar hwnna. Welwch chi wedyn share. A wedyn lan yng nghornel top ochr dde sgrîn. Tref yna to. Share. Preparing a file. Dyma fe. Lan yng nghornel top ochr dde sgrîn. Mae save image yn mynd i arbed eich hun i camera roll y ddyfais, yr iPad, ond os chi'n scrollio draw, mae copy link yn mynd i greu y ddolen yna, y link allwch chi ddanfon, fel bod pobl yn chi gweld eich gwaith chi wedi coeddi ar y we. Right, mlaen i'r ail weithgaredd. Mae hwn yn mynd i fod fwy gyflym, ac wrth gwrs, dyn ni ddim yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen rhwng y ddwy ddyfais chwaith. Right, felly, ar y porwr te, i ni'n mynd i arlunio nesaf. Mae hwn yn mynd i fod yn lot fawr o hwyl. Right. I fynd nôl i ddangosfwrdd Express, cliciwch ar logo Express, cornel top o'ch chwith. A ni yn mynd i wneud hwn, yr botwm mawr, y deilsen fawr melyn, gyda canol gwyn, croeso, gwnewch lun gyda un o'n brwsys cool. Cliciwch fan hyn ar y squiggles yma, mae'n mynd â chi at arlunio Express. Cwch ddweud helo, os ych chi'n ymuno gyda ni. Gwedwch wrthyn ni ble i chi, fel bod ni chi cael shout-out fach, bydde hwnna'n hyfryd. Right, nawr te, dyma ni. Nawr, y peth cyntaf ni'n mynd i wneud yw, ni moyn creu just cefndir y gofod. Cefndir y gofod, iawn? Felly, yn gynta, yn syml iawn, i ni'n mynd i ddefnyddio'r brwsh crwn caled, paint D, gyda'r maint mwyaf posib, a dwi'n mynd i liwo y cynfas i mewn i fod yn ddi. Right, dechrau da. Nawr te. Pan i chi'n gweld lluniau o'r gofod, os yna'n anhygoel yn dweud, lliwiau, y porffor, y glas, yr holl liwiau hyfryd na i chi'n gweld, fel rhyw fath o niwl lliwgar yn y gofod. Felly ni'n mynd i drial creu hwnna. Right, felly beth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw, dwi'n mynd i fynd i'r defnyddiau celf, set of brushes arbennig o'r ein, defnyddiau celf. A dwi'n mynd i chwilio am yr brwsh acrylig dyfrllyd. Acrylig, so paint acrylig gyda dŵr yn fe. Dewis hwnna. Wrth gwrs, dwi ddim eisiau hwn i fod yn ddi, achos mae'r cefndir yn ddi yn barod. Felly, ni'n mynd i fod defnyddio lot o'r pink, porffor, glas tywyll, glas golau yma. Dyma beth ni'n mynd i fod defnyddio rhan fwyaf ond fe yn y dasg yma. Felly, dewch ni gael dechrau te gyda'r glas tywyll.
Dwi'n mynd i fynd ar brwsh tua 3/4 ffordd. A dwi'n jyst mynd i wneud tonnau mawr. Os dim eisiau llwyth ohonyn nhw. Os dim rai bod nhw'n mynd yr holl ffordd ar draws y papur chwaith. Right, a dwi'n mynd i wneud yr un peth nawr gyda'r paint pink. Iawn, dwi'n plethu'r tonnau yma rhwng ei gilydd. Nawr, os chi'n meddwl yna, gryndo nawr, sôn yn edrych fel y gofod, pidwch â poeni, iawn? Pidwch â poeni, byddwn ni yn mynd â hwn i fod yn dangos mwy o'r di nes ymlaen, pidwch â becso. Felly, ewch amdani gyda'r lliwiau am nawr. Right, nesa, dwi'n mynd i ddewis brwsh ardderchog. Mi'n dwlu ar y brwsh yma, sef brwsh argraffiadaeth Ffrengig. Dewis hwnna. A to, dwi'n mynd i ddefnyddio'r glas tywyll yma, a mae'r brwsh yn mynd fawr, byti 3/4 ffordd to. A dwi eto yn mynd i fod yn gwneud ambell i don, neu ambell i ddot. Lliwgar o'n gylch i chi. Right, nawr, os chi'n teimlo bod gormod o liw gyda chi, mae gormod o liw dy fi fan hyn ar hyn o bryd, allai dorri hwn lan nawr wrth fynd i'r brwsh dyfrliw. Iawn, dyma ni. Dyfrliw, fan hyn, watercolour. Mynd i ddi. Troi'r maint i fyny. A nawr, chi'n gweld, allai beintio gyda'r brwsh dyfrliw yma. Mae'r brwsh dyfrliw yna'n anhygoel. Mae'n brwsh ysgafn iawn. Felly, pan chi'n peintio dros rhywbeth lliwgar, dyw e ddim yn ei gwared arno fe'n llwyr. Mae jyst yn ei dywyllu fe ychydig. Chi'n gweld ni'n creu gweadau, textures anhygoel. Hyfryd, right, ymlaen de. Dwi'n mynd i arbrofi nawr gyda y brwsh sialc, sydd hefyd o dan defnyddiau celf. Sialc. Dwi'n mynd ar brwsh enfawr yma. A dwi'n mynd i fynd nôl i'r glas tywyll. A tro yma, dwi ddim yn mynd i lusgo, dwi'n mynd i wneud tap, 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 tap. Tapio amgylch i chi, gyda'r brwsh sialc. Hyfryd. A nawr, dwi'n mynd i fynd i'r glas mwy golau yma, wneud yr un peth. A be ni'n trial wneud yw dangos felly rhyw ser pellenig bant yn y pellter. A creu rhyw syniad o bellter. 3 dimension. Right, ni wedi gwneud hwnna. Nawr te, a'i nôl i'r dyfrliw. I'r di, a dwi'n mynd i wneud bach agor o'r di yma. Iawn. Mwyn cuddio tyma bach ar yr sialc lliwgar yna. Mae ty bach yn llachar, nhw e. Chi'n gweld, felly mae'r dyfrliw di yma yn cadw dod nôl, ychwanegu tyma bach o ddi ar y top. Dim y bobman. A mae hwnna wedyn yn creu'r dyfnder yma o weiad ardderchog, hyfryd. Right, beth sy'n nesaf te? Wel, beth am bach agor o borffor. Newn ni ddefnyddio, y tro ma, newn ni ddefnyddio llenwad dyfrliw. Sy'n hyn o'r fwy ysgafn y dyfrliw. Chi'n gweld fyna, mae'r dyfrliw yn ysgafn, ond mae'r llenwad dyfrliw, watercolour fill, yn ysgafn iawn. Felly, be na i wneud, dewis y porffor tywyll yma, brwsh reit lan, a mae'n rhoi rhyw gymylau. Ni'n dwlu ar hwnna. Mae'n rhoi rhyw, chi'n gweld? Mae'n rhoi fel rhyw niwl porffor. Fel y niwl lan y Macos Welen, ond mae'n porffor. Hyfryd. Waw, sgwlwch ar hwnna, cymrwch eiliad nawr i edrych ar beth chi wedi creu. Iawn, chi sydd wedi creu hwnna, a mae pob un ohono ni yn gwbl wahanol iddi gilydd. Iawn, dim un ohono ni gyda union yr un peth ar rhywun arall yn mynd. Maen nhw gyd yn unigryw. Reit, diolch ni gael ychwanegu ser yn disgleirio te yn y pellter. Felly, wneud hynny, dwi'n sgrolio lawr, a mae yna frwsh tân gwyllt i gael. Cawd sgrolio. A dyma ni, tân gwyllt. Dwi'n meddwl bod e o dan addurniadol. Ydy, addurniadol. A sgrolio lawr, a welwch chi tân gwyllt. Reit, gyda'r brwsh tân gwyllt, dwi'n mynd i ddewis yr glas golau yma.
A dwi'n mynd i ddod lawr ar brwsh i fod yn eitha bach. Cofiwch, fi di gofio, gweud, gwyrwch bod chi'n gwneud camgymeriad, fel hyn. O, diar mi, camgymeriad. Cofiwch, wrth gwrs, ffrindiau, bod y bwtwn dad wneud gyda ni fan hyn, i fynd yn ôl. Iawn? Unrhyw beth i chi'n neud, chi ddim yn siŵr ohono fe, just dad wneud. Right, dwi'n clicio nawr, just clicio yn unigol o amgylch, a newid y maint y bach, 1 neu 2 chydig yn fwy. Waw. Dyna ni. Ddangos rhyw ser bant yn y pellter. Right, nesa, i fi mynd i fynd i'r ffon reichion, sparkler, sgrolio lawr, dyma ni, ffon reichion. Mae dal o dan addurniadol, ond mae bron o bod yn gweilo, chi'n gweld, ffon reichion. And I am a pink y tro yma. A to, dwi'n dod lawr, dwi'n clicio. A weithiau, dwi'n mynd i clicio sawl gwaith yn rhan man. Clic, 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 clic. A chi'n gweld, mae'n ychwanegu heinau wahanol liwiau. Clic, clic, clic. Clic 1 neu 2 bach yn fwy. Clic, clic, clic. Clic, clic. Math yna beth. Dim gormod, iawn. Math yma beth yn edrych o well pan mae dim ond tymed bach 1 neu 2 ohonyn nhw amgylch. Right. Felly, dyna ni wedi creu'n cefndir, iawn. Mae 10 gwynedd ar ôl dyn ni'r wers, a na gyd dyn ni ar ôl i wneud nawr, ni wedi creu rhyw fath o hael, rhyw fath o seren yn agos, a hefyd ni wedi creu planed sy'n cyfagos i'r hael. A falle newn ni wneud rhyw loerau, rhyw satellite bach syml hefyd. Felly chi'n wneud roced neu rhywbeth fel yna, os ydych chi'n cymryd mwy amser, ond fi'n mynd i wneud rhyw loerau bach syml. Right, yr hael te. Dim yn hael ni, rhyw hael arall yw hon, rhyw seren yn y gofod rhywle. Dwi'n ddewis y melyn yma, a dwi'n mynd i fynd sgrolio'r holl ffordd nôl i'r top a dewis y brwsh crwn caled. Iawn, yn y melyn, a mae'r maint, wel, bron iawn yn mynd i fod is y top. Dim coet, felly, rhywle rownd yr 800 fyna. A dwi'n mynd i glicio unwaith yn unig. Clic. Iawn, na fe. Nawr, os nag chi'n hapus dy'r lleoliad, cliciwch dad wneud, cliciwch eto. Os ydych chi ddim yn hapus dy'r maint, dad wneud, trial eto. Unwaith chi'n hapus, beth ni'n mynd i wneud nawr yw rhoi y gweiad ar arwyneb y seren yma. Bod y tân sy'n llosgi ar yr arwyneb. Felly, wneud hynny, beth ni'n mynd i wneud yw mynd yn ôl i'r defnyddiau celf, a chi'n cofio'r brwsh llenwad dyfrlyw yma ddefnyddio ni. Llenwad dyfrlyw. Ddewis hwnna, a y paint oren, a dod lawr ar maint ychydig. A nawr, dwi'n mynd i beintio, trial aros o fewn y llunellau, ond dwi'n mynd ddiwedd y byd os dwi'n mynd dros y llunellau, dwi'n meddwl bod e mor amlwg yna. A dwi'n peintio dros arwyneb y seren yma. Iawn? A felly bod fi'n rhoi mwy yn un man, a llai yn rhywle arall i ddangos mwy o'r melyn. Dwi'n peintio fyna gyda'r dyfrlyw ysgafn yma. Rhoi'r oren yna. Right, a nawr dwi'n moyn gweld y pelydred dod i ffwrdd o'r hael yma. Felly dwi'n mynd i gadw yr paint oren, ond dwi'n mynd i newid o'r llenwad dyfrlyw i'r dyfrlyw i hunan. A gyda hwn nawr, dwi'n mynd i... Chi weld? Nawr, mae hwnna bach yn ormod i fi, ond na'r syniad, chi neu fynd yn ôl, chi neu dod lawr a maint y brwsh tymed bach, a beth dwi eisiau gwneud yw just mynd rownd yr hael. Chi gweld, mae'n... Fi moyn iddo edrych fel bod y fflamen yna'n dod i ffwrdd... No, mae hwnna lot gormod. Iawn, mae hwnna lot gormod. Chi'n ei fynd ôl, ond chi'n trial... Chi'n gweld? Dangos bod fflamen neidio i ffwrdd o arwyneb. Na fe, rhywbeth fel yna. O, ie, fi'n licio hwnna. A mae jyst... un normal fi'n credu. Jyst arbrofi yw e. Iawn, jyst arbrofi i gael ein edrych fel bod fflamau a gres yn dod i ffwrdd o arwyneb yr hael yma. Right, iawn, mae 5 munud yn ni ar ôl o'r wers, felly beth ni'n mynd i wneud yw planed fach cyfagos i'r hael. Felly ar gyfer y planed fach yma, dwi'n mynd i fynd nôl i'r brwsh crwn caled. A dwi'n mynd i fynd i'r glas golau trwy hyn. A mae'r planed yma wedi bod tipyn yn llai na'r hael. Felly na i drial rhywbeth fel hwnna. Ti'n bach yn fwy felly yn yna. Ie, iawn.
rhywbeth fel yna. A mae lan i chi wrth gwrs ble mae'r rhain yn mynd, dim os ble maen nhw'n mynd, iawn. Nawr, dwi eisiau dangos bod y blaned yma yn tywynnu hefyd, bod yna rhywbeth o glow gyda fe'n tywynnu. Be fi'n mynd i wneud yw cadw'r lliw yma, iawn, ond dwi'n mynd i fynd i'r brwsh drws nesaf, yn lle'r crwn caled, dwi'n mynd i'r ton feddal yma, iawn, a dwi'n mynd i ddod lan y maint y brwsh i fod yn fawr, fawr, fawr. Dwi'n mynd i glicio unwaith yng nghanol y blaned las. Chi'n gweld beth fi'n wneud? Mae'n rhoi, mae'n edrych fel bod golau glas yn dod i ffwrdd o'r blaned. Os chi'n moyn yr effaith yna i fod yn fwy clir, cliciwch eto. A chwch chi gadw mlaen clicio. Nes yn y pen draw bod chi'n mynd lot rhy bell. Iawn? Ni moyn gweld siap y cylch. I'n ei dad wneud nawr i ddod nôl. Hwnnw dim byd. Clic unwaith. Dwywaith. I fi, mae dwywaith yn gweithio orau, ond i chi, felly bod e'n wahanol. Right! Ni wedi gorffen y blan yna, ond i gyd fi'n neud y blan yna yw hwnna, yr golau sydd yn tywynnu wrtho fe. Nesa, dwi'n mynd i roi'r lloeren. Nawr, dwi'n mynd i gadw'r lloeren yma'n syml iawn, achos bod dim lot o amser ar ôl dyn ni. Iawn? Ond croeso i chi gymryd mwy amser i wneud rhywbeth mwy cymleth. Ar gyfer hwn, yn syml iawn, i fi ni ddechrau, i fi ni ddefnyddio triongl a sgwar. Iawn? Felly, na i ddefnyddio triongl yn gyntaf, brwsh triongl, llwyd, clicio unwaith yn y bwlch fan hyn. A wedyn dwi'n mynd i'r brwsh sgwar, cadw fe'r llwyd, clicio unwaith. Na fe. Iawn, mae'n rhyw fath o loeren, rhyw fath o satellite. A ar y lloerenni, mae da chi paneli solar mawr. Sydd yn casglu egni o'r haul mwyn pweru'r lloeren, wrth gwrs. Felly, i ddangos yr panel solar, beth dwi'n mynd i wneud yw defnyddio'r brwsh cylch hanner tôn gyda phaint D, a clicio yng nghanol y sgwar. A fe, mae'n edrych fel rhyw panel solar. Allech chi wedyn gael rhyw freichian o bant o'n fe, neu allech chi wneud hwn i edrych llawer yn fwy cymleth. A peth olau fi'n wneud yw dangos llwybr mae'r lloeren yma wedi gymryd, lle bod e wedi hedfan rhwng yr haul a'r blaned yma i gyrraedd ble mae fe. I ddangos y llwybr, dwi'n mynd i glicio ar y linell doredig yma. Dewis lliw addas, iawn, un o'r lliwiau chi wedi defnyddio ar gyfer yr cefndir, felly. Ie, mae glas tywyll yma. Maint eitha bach ar y linell, a dwi'n mynd i drial creu llinell esmwyth yn dangos llwybr y lloeren i gyrraedd y pwynt na. Waw! Wel, dwi'n hapus iawn gyda hwnna, ffrindiau. A gobeithio bod chi'n cael llwyth o hwyl yn arbrofi gyda'r app arlunio fewn Express. Dwi'n dwlu arno fe. Dwlu ar yr app. Mae'r brushes yma yn gymaint o hwyl i'w defnyddio. Dyn nhw'r holl brushes cool yma sydd yn yr defnyddio celf ac o dan addurniadol. Maen nhw wir yn hyfryd. Dwi'n dwlu arno nhw. Right. I lawrlwytho hwn, chi'n clicio lawrlwytho, a dim ond PNG sydd ar gael ydych chi. Allwch chi enwi fe fan hyn wrth rhoi mewn fan hyn arlunio y gofod. A bydd hwnna'n arbed i'ch ffeiliau chi o fewn Express. Right. Cofiwch os ydych chi yn tynnu llun neu os chi'n rannu gwaith anhygoel eich dosbarth athrawon, byddwn ni'n dwlu bod chi yn tagio fi mewn. Bydde hwnna yn gret. Allwch chi wneud hynny wrth fynd i... Dim yna, fi'n clico ar y peth anghywir. Dyma hyn. Tagiwch fi ar y cyfryngau cymdeithasol, yr Ysgol digidol, Meredudd Jones, ond hefyd bydde fe'n wych ta i chi'n gallu tagio Adobe Express, a maen nhw'n mhobman, iawn, ar yr holl cyfryngau cymdeithasol. Bydde fe'n wych bod chi'n tagio Adobe Express, fel bod cwmni Adobe yn gweld bod ni'n defnyddio Express yn yr iaith Gymraeg ac yn mwynhau y sesiynau yma, fel bod ni'n cadw nhw mlaen i fynd am byth. Iawn, felly os ych chi'n rannu unrhyw beth ar y cyfryngau cymdeithasol, tagiwch ni mewn a cofiwch tagio Adobe Express hefyd. Cofiwch hefyd am yr sesiynau eraill sydd i ddod. Iawn, mae sesiynau gyda ni ar y daflen yma, hyd at hanner tymor, bob wythnos nawr lan ys hanner tymor, a ni'n barod wedi penderfynu beth i ni'n neud ar ôl hanner tymor, a byddwn ni'n cyhoeddi'r amserlen na
yn yr wythnosau nesaf. Iawn? Diolch enfawr i chi am ddod. Cofiwch i gyfrestru gyfer sesiynau nesaf. Cofiwch hefyd athrawon bod da ni sesiynau hyfforddiant datblygu proffesiynol a gael i athrawon sydd yn rar ac am ddim. Os liciwch chi ddod ar un o'r reina gyda fi, yna cysylltwch gyda fi, danfonwch e-bost, achos dyw'r ddolen ddim dy fi'n barod fan hyn. Dyna beth yw'r ddolen, yw ace.express.cymru. Iawn, sy'n mor syml yna. Ace, A-C-E, Adobe Creative Educators, ace.express.cymru. Hwna'n mynd i chi ffurflen, ble fyddwch chi'n gallu cyfrestru, a mae da ni rai ar ôl hanner tymor yma, a wedi hanner tymor nesaf, fydd da ni'r lefel 1 a'r lefel 2 eto yn dod lan. Diolch enfawr i chi am ymuno, fi'n gobeithio bod chi wedi cael hwyl. Dwi wedi dwlu ar y ddwy weithgaredd yma, dwi wedi gwir, ond enwedig ar arlunio. Dwi wastad yn joio'r arlunio. Right, joiwch penwythnos gwyl y banc, joiwch eich dydd hun i ffwrdd, pawb. A pidwch yn gwneud unrhyw waith ysgol ar ddydd llun, achos mae hwnna'n erbyn y gyfraith. Right. Iawn, hwyl am y tro yn y ffrindiau. Diolch enfawr i chi, a welai chi ar sesiwn arall yn y dyfodol.